Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwezaseTV-ni ngesiXhosa. uMacele wenza umbulelo kodwa uthi ngeke wenzele eMzumbe, uzoqasha nje indawo engaphandle ngoba uthi ngeke kuchithwe gazi. Kuzawuthandazwa nje kuphela, kuculwe kube mnandi, uyodumisa nje yena. Baqale ngokuthandaza ke yena nefemeli yakhe. Kulapho ke aye avukwa ngumoya ekhala elele phansi. Uthi ke olusuku kuye lolwendumiso. Uthi lusuku lokubuza uba ngenyani Thixo wenzile na ukuba kube kanti sine-20 years sitshatile. Uthi ke xa sele enzulu ngomthandazo usube sele ekwenye indawo yena. That's why eye wavukwa ngumoya. Uqalile ke umcimbi, onke amakhosikazi ebekhona. Umayeni uthe yinto emnandi bakhona bonke cause before bekungabi njalo. So lena yinto enhle kubo, bakhona bonke as ifamily. Ungenile kuMacele emhle ehlangabezwa ngumusa. Umusa uthi ke uMacele ufike emzini ena-22 years. Uthi unyamezele ngoba akhona amaxesha apho athi uke wafuna ukumshiya. Ngoku kumane kufika abanye amakhosikazi kodwa wahlala. uMakhumalo ke uphakamile ke eyobanika isipho sakhe. Uthe xa ethetha uba umkhulu bengafuni babe pha, ngelishwa lakhe sebekhona akho kubuya mva. Ebeyihleka ke uMacele yonke lento. Uthe ke uMakhumalo kukhona ixesha apho umkhulu wayengamfuni nokumbona. Kusiliwa kweyimpi engamniki nechance yokuthetha kwii-meetings negunya eli lokuzibiza ngomfazi kaMseleko. Uthi zange kuvele kube mnandi. Zange avele uMacele abamkele ngezandla ezishushu, kwakuliwa. Uthi kwakunzima. If kwakunganyamezelwa emzini, ngabo abanye babo abekho kulaa mtshato. Uthe ke umile namhlanje uzothetha ngoba sewavuma uMacele akusaliwa, wamkela yonke into. Uye wabapha ke ivawutsha yoba bayolala ngaphandle kwindawo efihlakeleyo. Uthe bayayidiserva into yoba bakhe bahambe kuba kaloku sebetshate iminyaka eyi-20. Kungenzeka uba nee-feelings ezi azisekho, sebephila nje ngomntu nodadewabo. Uthi ke xa bebodwa zizawutsho mhlawumbi zivuke, ibuye nalaa ntlantsi yothando. uMacele ufumene ithuba ke lokuba athethe, wabulela ke kuThixo obagcine kwade kwangoku. Uthi kulo 20 years uyawubulela ngoba uyazibona uba unguMrs Musa. Ukhuphe neleta ke awakhe wayibhalelwa ngumusa ngo-August ka-2010. Ethi umusa ngumntu othandayo ubhala iileta. Uthi kule leta kukhona indawo ethi kuyo she is the queen of his life. Ebekhala ke xa eyifunda loo ndaba leyo. Umayeni uthe ispeech sikaMacele sirayithi ngoba uchaza ijeni yakhe nomusa. Nomangwabe uthe ewe ayisirayithi ngoba naye uba bekuthiwa anganikezwa ichansi ngokuthetha ngobomi bakhe noMthombeni, naye angachaza ngeyabo ijeni. uMacele uthe ukhe akaphila. Umusa wayekhona echitha nditsho ibhakethi awayelisebenzisa for uthoyiletha. Uthi kuye ube ngudokotela, ube yinesi kuye uqala kwabo ukutshata. Uthi babesenonyaka betshatile kodwa kulapho wazibona khona uba ngenene unguMrs Musa. uMseleki kungenile ke naye ebalisa ngoba kudala uMacele wamgila yena. Uthi ke uMacele wakhe wanengxaki yefowuni, uthi wamboleka eyakhe kodwa uthi wadilitha yonke into ngoba wayesazi uba zikhona izinto eziphaa kulaa fowuni angafuni zibonwe nguMacele. Kodwa uthi uMacele aso-uploada uWhatsApp, kwabuya yonke into ibiphaa kulaa WhatsApp. Uthi iimessages zazikulaa fowuni zazinzima kakhulu. Uthi uMacele wavele wamthumelela iimessages ezikulaa fowuni. Uthi hayi, kulapho ndaqonda khona into yoba ezi messages zezi ndiqhela uzithumela ebantwini nje. Uthi hayi, ndaya kwaMacele ndihamba ngesisu ndiqonda uba waphela umtshato. Uthi ke le nto kulapho yakhonfema khona uba uMacele wayezele
umbono more than ukuba ngunkosikazi. Otherwise ngabe kudala wemka uMacele emtshatweni if eza nto wayezibone kulaa fowuni zazivele zamkhupha uthi kodwa wavela wathi hayi seyamazi yena uba ungumntu onjani. Uma yena uthe ke ebengamazi ke uba umusa lo ubhayiza kangaka. UMangwabe naye ke uthe wakhe wayifumana ifowuni kaMseleki uthi inintsi into ekulaa fowuni qha ke kufuneka uvele nje wehlise umoya. uMacele uvale ke ngelithi u-20 years uphelile ngeke aphinde uMseleki abe nenye inkosikazi. If ingakhona yena akaseyiyo ipart yaloo nto, seyawuzenzela ngokwakhe yena yedwa as indoda. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike futhi singakhomenta. Bye.